对各国企业而言，中国机遇2.0意味着全方位的创新赋能，高收益的投资机会，从在中国生产转向在中国创造。 So I don't think in the end AI will replace human, but people who know how to use AI will definitely replace people who don't. มี 3 เรื่องสำคัญนะคะที่จะสรุปให้ฟังกันในวันนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ AI พลังงานแล้วก็จีนตอนนี้กำลังคิดอย่างไรกับโลกที่มีความผันผวนนะคะยุทธศาสตร์ของจีนเนี่ยที่จะเดินหน้าซึ่งเขาเริ่มแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรค่ะสวัสดีจากเมืองต้าเหลียนประเทศจีนค่ะเราอยู่ที่งาน Annual Meeting of the New Champion 2026 หรือ Summer Davos ค่ะย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นปีนะคะที่งาน World Economic Forum ที่ Davos สวิตเซอร์แลนด์ค่ะในเวลานั้นเนี่ยเราเห็นเรื่องของการแบ่งขั้วอำนาจนะคะประเด็นในเรื่องของการแข่งขันทางด้าน AI ที่ดุเดือดเข้มข้นมากๆเลยนะคะวันนี้ที่ Summer Davos ค่ะมาในธีมของ Innovating at Scale หรือว่าการสร้างนวัตกรรมให้ขยายผลได้จริงๆซึ่งมีผู้เข้าร่วมมากกว่า 1,700 คนจาก 90 ประเทศค่ะ Overall, the philosophy is as much as there is a lot of rapid change in the system, you just mentioned it, to the extent that we try to help leaders come together from all walks of life to really think about the long term. So you could argue that there is this acute urgency to actually do more long-term thinking and more long-term building amid what is a very fast-changing situation. Here, for example, we have in Dalian 1,700 leaders from around the world, from China, Asia, but also globally. In Davos, we would have over 3,000 leaders from around the world. What is quite interesting right now is, given the rapid change, is that a lot of the knowledge that you need as a leader to make decisions, investment decisions and otherwise, a lot of that knowledge is really not readily available. And so it's really, because of this fast pace of change, it's really important that you can iterate with the right people in a trusted environment. And so we see, if I compare it to maybe 10 years ago, we see much more openness and curiosity of CEOs of big companies, but also then startup leaders and others, even policymakers, to really maybe listen a little more, take notes in these sessions, and really iterate together to figure out how to deal with not only these risks, but also huge opportunities that people see in the world economy right now. One of the key success factor is trust. And we have known that trust is like one of the most important currency at this moment. So how do you build trust between key stakeholders, whether they are from policymakers, business leaders, and the society? It's a very good question. There is a lot of science also around trust, and ultimately it boils down to really kind of in a sustainable way showing up and engaging, because it is very hard to build trust on the first occasion. So really showing results, but in a predictable way, kind of showing up and engage and showing interest and listening. I think that is the key ingredient, frankly, of building trust. Unfortunately, we do live in an environment where you have a more contested, more fragmented landscape, particularly geopolitically. And so every occasion that you have to be able to, again, kind of show up and engage, I think is an important step in building trust. And so we play our role as well in that sense. And go beyond that, how do you turn the conversation to be the real collaboration after this conference? Starts with candor, frankly, because it could be a conversation that is more of a PR-driven exercise, which happens all the time, of course, everywhere. But it's what we are trying to make sure is that we can help with the real conversations, which then usually comes with maybe more engagement before. So you need to start building certain trust. We
have a track record also as an organization of over 50 years of doing this to provide a trusted platform. But ultimately, it's about candor. It's about, frankly, also being able to not only show how strong you are and successful you are, but actually being in an environment where you can actually share your problems and dilemmas. And so you may not know, but actually the way we construct the dialogues is that, of course, there is the public-facing dialogues that we all can also consume in the media landscape. But then there is quite a lot of work that we do even here in Dalian, for example, where we convene people in a manner that is not public. And it's really just to have that candor and be able to provide a platform for joint problem solving. Because if you are not sharing your dilemmas, you can't really then problem solve with others. So that's our attempt in that direction. มี3เรื่องสำคัญนะคะที่จะสรุปให้ฟังกันในวันนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ AI พลังงานแล้วก็จีนตอนนี้กำลังคิดอย่างไรกับโลกที่มีความผันผวนนะคะยุทธศาสตร์ของจีนเนี่ยที่จะเดินหน้าซึ่งเขาเริ่มแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรค่ะไปกันที่เรื่องแรกกันก่อนค่ะเรื่องของ AI ค่ะหลายเซสชันเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อทำให้เราเห็นถึงปัญหาแล้วก็นำไปใช้ได้จริงได้อย่างไรนะคะซึ่งเราสรุปออกมาเป็น3เรื่องที่เหมาะกับองค์กรค่ะมาที่เรื่องแรกค่ะเรื่องของแกปค่ะหรือว่าช่องว่างค่ะที่หลายคนมองข้ามมาดูจากตัวเลขกันนะคะปีที่แล้วเนี่ยทั้งโลกเนี่ยมีทุ่มเงินในเรื่องของ AI เนี่ยลงทุนไปอย่างมากมายมหาศาลเลยแต่ว่ามีเพียงแค่ 25% เท่านั้นค่ะที่มีการบอกว่าสามารถที่จะมาเปลี่ยนองค์กรได้อย่างแท้จริงพูดง่ายๆก็คือว่า AI เนี่ยอยู่ในทุกที่ก็จริงนะคะแต่ผลลัพธ์เนี่ยมันยังไม่มาค่ะเรายังอยู่กันช่วงเฟสของ Pilot หรือว่าการทดลองเล่นเครื่องมือกันแต่ยังไม่ถึงจุดที่เรียกว่าเปลี่ยนเกมเลยทีเดียวนะคะ And today the biggest constraint in AI is ironically not intelligence, it is the infrastructure. It's like you have made a Formula One car and now you're trying to go and drive it on the road, but you realize that your road is from 1880s. How do you drive that? มาดูกันที่ข้อถัดไปค่ะเรื่องของ why ทำไมถึงเกิดช่องว่างนี้นะคะองค์กรส่วนใหญ่เนี่ยแค่บอกว่านำ AI เนี่ยไปแปะอยู่วิธีการทำงานเดิมเป็นการ deploy AI ลงไปในระบบการทำงานเดิมแต่ยังไม่มีการ redesign ในเรื่องของการทำงานหรือว่า process ค่ะซึ่งจาก white paper ของทาง World Economic Forum นะคะได้มีการเปิดเผยว่าการที่องค์กรเนี่ยจะเปลี่ยนเกมได้จริงๆเนี่ยต้องออกแบบ workflow ใหม่นะคะทั้งระบบค่ะ It's companies that don't just measure success by we did these many experiments, we deployed these many AI tools, or we bought Copilot licenses for everybody in the company. But small companies who do the hard work of redesigning their workflows and the ways that they operate as if they had AI in. So think of it as if you were planning the streets of a city and you knew that we would have self-driving cars, you probably wouldn't organize it the same way as we have them now. แล้วก็เรื่องสุดท้ายค่ะ how และเราต้องทำอย่างไรค่ะก้าวแรกค่ะเลือกสนามเลือก use case ที่สำคัญค่ะเลือก 2-3 อย่างที่เป็น case study ที่เป็น use case ที่สำคัญจริงๆให้ความสำคัญกับมันก่อนที่มันสามารถที่จะ make impact จริงๆได้ให้กับธุรกิจได้จริงแล้วทุ่มลงไปค่ะก้าวที่2ค่ะอย่าคิดว่างบของ AI เนี่ยคือเรื่องของแค่ค่าโมเดลอย่างเดียวความจริงแล้วค่าโมเดลก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่ามันยังมีเรื่องของงบประมาณต่างๆที่ใช้ในการพัฒนาบุคลากรการออกแบบระบบนะคะแล้วก็การจัดการบริหารข้อมูลให้พร้อมค่ะเพราะถ้าเราป้อนข้อมูลเข้าไปที่ไม่ถูกต้องนะคะให้กับทาง AI ก็จะยิ่งทำให้ผลลัพธ์เนี่ยออกมาไม่ถูกต้องซึ่งเรียกว่าหนักกว่าเดิมอีกนะคะอันตรายมากขึ้นด้วยก้าวที่3ค่ะเปลี่ยนความเก่งของคนค่ะให้กลายเป็นสิ่งที่สามารถ reuse ได้คือเอาความคิดแล้วก็ wisdom ของคนนะคะของวิธีการทำงานต่างๆเนี่ยถอดตรงนี้ออกมาฝังเข้าไปในระบบค่ะแล้วก็ให้ทุกคนในองค์กรเนี่ยสามารถที่จะนำมาหยิบใช้ได้ไม่ใช่เก่งอยู่ในหัวของคนใดคนหนึ่งนะคะ The first thing is what we call 1, 2, 3, 4 rule, which means that if you are investing $1 in building agents, for example, or any AI technology that you're putting, you have to spend $2 in change management, to your point, bring people along, right? Retrain those people because now you have completely reimagined the process. You need to retrain the people in that new area. You need to bring them along, etc.
you spend then $3 in the whole architecture, the governance, the guardrails, some of the token optimization, etc. So this whole architecture thing, including governance, you have to spend $3 in that. And then the $4, which is the biggest one, is the data readiness. A lot of times, the data that we see in our clients is super fragmented, in full chaos. And if you build AI on top of chaos, it will still be a chaos, just super fast on GPUs. So you need to fix your data first. It's really about this intersection of opportunity and risk, where how do you, obviously, for example, if you take AI, how do you make sure that you are able to invest at the right time, but of course also manage the risk of potentially stranded assets? How do you differentiate yourself in this fast evolving environment? You need to be constructively paranoid around organizations that may have not been your competitors in the past, but they could actually become competitors in the future quite quickly. But I think the key thing is, again, how do you partner? I think that is the key question for a lot of people, where they feel that a lot of the things they need to do in partnerships. Sometimes it's with policymakers, just to be able to understand, for example, again, in the AI space, it would be around the whole infrastructure build out and how they can partner there. But it could also be, for example, here we have a lot of innovators, a lot of unicorns, etc. So how do they, for example, partner with some of the incumbents? And so I think those would be some of the questions that are that we see are top of mind. Obviously, I could also say geopolitical risk, which is true. A lot of people are grappling with that, but I think we're more interested in kind of the more long-term imperatives for business leaders. มีเซสชั่นหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆก็คือเรื่องของ no power no AI ค่ะความหมายก็คือถ้าเรียกว่า AI เนี่ยเป็นพระเอกของงานนะคะพลังงานคือเส้นเลือดใหญ่ค่ะที่หล่อเลี้ยงพระเอกคนนี้นั่นเองดังนั้น AI เนี่ยกินไฟมหาศาลค่ะความหมายก็คือใครที่คุมพลังงานได้เนี่ยเท่ากับคุมอนาคตของ AI กันเลยทีเดียวนี่ไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวนะคะเพราะมันกำลังจะกลายเป็นการแข่งขันแย่งชิงทรัพยากรระดับโลกค่ะ China's situation is a little bit different. Number one, China, the grid and the energy system is just so mature for the industry. And adding up the AI data center consume not much electricity compared to China's growth. As a matter of fact, China probably every year they're growing around, I think it's 7,000, 7,000 terawatt. So grid is no problem. The problem is in the power data center, do you want to go through the fossil energy or renewable energy? So if for the data center is a new category, if you want to power data center with renewable energy, then we have some suffering, some problem, because we need enough area to build the solar cell, solar panel, wind, and energy storage. And the China policy is a new data center. You have to use 80% of renewable energy. This requirement is a good direction, but I think China can cope with this and deal with this as my information and my judgment. เรื่องสุดท้ายคือยุทธศาสตร์ของจีนค่ะกับวิธีคิดและวิธีการทำวิธีสื่อสารของจีนในโลกต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรจีนจะไม่ใช่แค่ประเทศที่เพียงแค่ผลิตแล้วก็ขายสินค้าราคาถูกนะคะแต่ว่าวิธีคิดและสิ่งที่จีนกำลังทำเนี่ยคือต้องการที่จะ grow global และเปิดประตูทุกบานค่ะ对各国企业而言，中国机遇2.0意味着全方位的创新赋能。高收益的投资机会，我们看到越来越多的外国企业来到了我们中国，设立研发中心、地区总部，深度融入中国创新链、产业链，从在中国生产转向在中国创造。นายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงเรียกร้องให้เกิดนวัตกรรมที่เปิดกว้างและขับเคลื่อนด้วยความร่วมมือค่ะเขาได้กล่าวกับผู้นำธุรกิจแล้วก็รัฐบาลระดับโลกว่าจีนมีความตั้งใจที่จะเปิดประตูรับโลกให้มากขึ้นนะคะแม้ว่าการเติบโตทั่วโลกเนี่ยจะ
ในสภาวะที่ไม่สม่ำเสมอแล้วก็ห่วงโซ่อุปทานกำลังเผชิญกับการจัดระเบียบใหม่ก็ตามเขายังชี้ให้เห็นว่าความก้าวหน้าของจีนค่ะสร้างผลประโยชน์ให้กับผู้อื่นเช่นเดียวกันเขาปฏิเสธคำกล่าวอ้างของนักวิจารณ์บางกลุ่มที่ใช้คำว่า China Shock 2.0 หรือว่าวิกฤตจีน 2.0 นะคะและเสนอให้เปลี่ยนมุมมองใหม่เป็น China Opportunity 2.0 หรือว่าโอกาสจีน 2.0 ค่ะซึ่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของประเทศจีนเนี่ยจะเปิดตลาดแล้วก็การลงทุนใหม่ๆสำหรับพันธมิตรในต่างประเทศในเซสชันมีการยกตัวอย่างวิธีคิดวิธีการทำงานของบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่ของจีนค่ะอย่างอาลีบาบาในการ Go Global นะคะข้อ 1 คิดแบบเจ้าของแพลตฟอร์มค่ะไม่ใช่แค่เป็นผู้ขายแต่มูลค่าระยะยาวอยู่ที่การเป็นโครงสร้างพื้นฐานไม่ใช่การขายของชิ้นเดียวข้อ 2 อย่าฝากความเสี่ยงไว้กับตลาดเดียวเขากระจายตลาดในประเทศที่กำลังพัฒนาข้อ 3 SME คือกองทัพที่แท้จริงการกระจายสู่ตลาดเกิดใหม่นะคะขับเคลื่อนด้วยรายเล็กนับล้านไม่ใช่รายใหญ่ไม่กี่รายค่ะไทยที่มี SME จำนวนมากควรมองโอกาสนี้และข้อ 4 เล่นเกมยาวโครงสร้างที่สร้างวันนี้ท่อข้อมูลแล้วก็แพลตฟอร์มค่ะคือกฎจราจรของการค้าในอีก10 ปีข้างหน้านอกจากนี้นะคะเรายังมีโอกาสได้สัมภาษณ์บริษัทยักษ์ใหญ่ของจีนมาด้วยค่ะ I'm Eric. I'm the right now the CEO of SBP Group and the chairman of C2TQ. So we're one of the largest pharmaceutical company in China right now. We're very focused on pioneer innovation, and then we're focused on oncology, hepatitis, respiratory, surgery, analgesics, cardiovascular, and metabolics. Also look into immunology. We've been in the pharma in China for over 30 years, and then as CP, so the largest company in Thai. We're also the first direct investor into China in 1978. So the pharmaceutical sector started in the 1990s, and then today it's also became one of the largest pharmaceutical company in China, and then right now also moving from in China to global sector. So number one, I think there's a lot of capability in China that has been developed over the past years, and then right now we're seeing a lot of outcomes benefiting, so rising from what it has been invested. So I think this can be a signal to all developing countries who are really trying to build their healthcare or pharmaceutical capability. So China has been really trying to develop and invest over the past 20 years. So for us, for example, starting from investment in R&D only with 2 billion RMB, right now we're investing 6 billion RMB per year. And then before mostly in generics, right now over 90% into innovatives. I think a huge transition is also our innovative cell. So in the past, in 2019, we only have 10% innovative cell, but to this year, at this point already, 50% of our sales has been innovative. And then our top line also compared to 2019, we also increased by double-digit growth every year. So it has been 50% increase. So I do think with all of these number, right now, all the out licensing right now capability is the speed and the quality of Chinese research and development getting recognized by the globe. So all of the MNC players or global players really want to catch up even cross-industry to be involved in Chinese development. So if not being involved, having their own capability, then finding a partner in China. So right now we see that with the out licensing deals, with that huge number, it is a recognition of China drug development quality. But we do see right now the barrier is no longer discovery because the time for discovery did decrease from, let's say, over a decade to maybe right now very fast, maybe to PCC, maybe 2 years or even less, right? So right now I think the barrier is more on development, which right now China has a much faster speed and quality in development. And then also development is where you really need capital to undergo the entire development. So that's also when rounds of financing really kick in. So right now we can see AI really powered. One thing is on the early research, but in the future I think it's on the big language model on the basis of the entire that might disrupt the entire industry. Number 2 is on clinical development. And then number 3, I think a lot of companies, even across industry, are already utilizing is how AI really impact management. So for increasing efficiency,
and then also to building up know-how, decreasing repetitive work. So I don't think in the end AI will replace human, but people who know how to use AI will definitely replace people who don't. Because most of the people who are listen Techsauce, they are from Southeast Asia market. We are emerging market, and at the same time, they are like a new entrepreneur who are interested to maybe in the future would like to join World Economic Forum or so AMNC. So, what kind of the opportunity that you have seen from this region, and at the same time, what is the advice that you would like to give to the new entrepreneur? I think the key thing, and I had the pleasure to have visited many of the economies of Southeast Asia before. I had actually quite a long visit last year, and like everywhere else, it's the new entrepreneurial class, if you will. Obviously, they're always deeply connected to the future, and so it is actually wise for any economy. So if you are a minister of the economy in any country, it would be wise for you to be able to provide the right environment, because ultimately those are the people and the organizations that are going to be most likely ensuring the competitiveness of your country in the future. Here, again, if you just look at the composition of the unicorn cohort here, a great deal, not the majority, but a great deal are, for example, in the embedded physical AI space. A lot of them will be in the biomanufacturing, life sciences space. So also gives you a sense of where the industry is headed overall. And we have a number of programs actually for entrepreneurs to engage with us. There is the early stage program, which we call Technology Pioneers, where we have a clearly defined process with a selection board of outstanding VCs and other technologists who are helping us select every year a big cohort from around the world of these kinds of very promising early stage startups. But we also have a unicorn program where for those valuations, people can come in and engage with us here in Dalian, but also every year actually in Davos in Switzerland in January. We have a cohort of about 100 unicorns that we welcome there as well. And then there is a number of other programs, for example, for not only for entrepreneurs, but for young leaders that want to engage with the World Economic Forum. There's a program called Young Global Leaders, which is more on the individual level, not an organization. So there we would look at leaders from all walks of life, and we would look at particularly their contribution to society. And so they come from business, they come from tech, they come from politics. And there is also a selection process that we have on our website, and people can apply. Oh, wow, really interesting. And last but not least, what do you think will be the defining theme of World Economic Forum next year? It's early for us. Going back to the long term, we will try to lean again more into the frontier of science, of tech, and how it connects with the real economy, which is already inherent in the theme this year, but it could frankly not be more important because, and we heard it also today, for example, from the premier, that ultimately innovations are valued by how they scale and are used in society, how they create value for society. You could argue how they create new value for society. And so I think that would be the general direction where we would want to go, because we believe that that's the message that needs to be heard around the world. So we will do that most likely here in China also next year.